Dalam dunia bisnis yang semakin kompleks, manajemen risiko keuangan menjadi kunci menjaga keberlanjutan perusahaan. Risiko keuangan mencakup kredit, pasar, likuiditas, serta operasional. Prinsip dasar yang dibahas adalah hubungan risiko dan return, di mana semakin tinggi risiko, semakin besar potensi pengembalian. Kita juga mengenal Enterprise Risk Management (ERM), sebuah pendekatan menyeluruh untuk mengidentifikasi, menilai, dan mengelola risiko strategis, operasional, maupun reputasi. Selain itu, metode seperti value at risk, stress testing, dan analisis sensitivitas digunakan untuk mengukur dan memitigasi potensi kerugian. Dengan pemahaman ini, perusahaan dapat lebih tangguh menghadapi ketidakpastian, menjaga stabilitas finansial, dan meningkatkan kepercayaan stakeholder. Di era digital, big data, dan Internet of Things membawa revolusi dalam analisis keuangan. Big data memungkinkan analisis data dalam jumlah besar secara cepat dan akurat, sementara IoT menyediakan data real-time dari aset dan operasional perusahaan. Teknologi ini mendukung forecasting keuangan, deteksi penipuan, kredit scoring yang lebih akurat, serta pelaporan interaktif. IoT juga membantu memantau biaya operasional, pemeliharaan aset, dan efisiensi energi. Integrasi big data dan IoT memberikan wawasan finansial yang lebih cerdas, cepat, dan berbasis data nyata, sehingga perusahaan dapat mengambil keputusan strategis dengan lebih percaya diri di tengah persaingan bisnis modern.